Hnub no rov qab tuaj ntsib nej, ib hnub tsis tuaj ntsib nej ib zaug, lub siab tsis nqig tsis zoo li nawb. Ib hnub yuav tsum tuaj peb sib ntsib ib zaug, tuaj sib pom duab ib zaug, tuaj hnov lus phem lus zoo ib zaug, es peb yuav coj mus txhawb txhim lub neej. Tuaj na cov me kwv tij na, tuaj na, hnub no mas Hmoob hais tias noj dua tsis cuag ua dua, pom dua tsis cuag paub dua. Yus mus pom mas cas yuav zoo nkauj tas npaum lauj, los cas zoo li lauj, tab sis yus tsis tau paub na xyov yog dab tsi tiag. Ces pom dua yuav tau paub dua, tsis npaum li paub dua. Noj dua tsis cuag ua dua, noj mas qab li qab, ces tsis cuag li yus ua na, yus ua kiag los mas thaum ntawd noj qab tiag tiag mas thiaj yog tiag tiag no na, Hmoob hais li ntawd. Yog li no mas txhua tsav txhua yam mas cov me kwv tij, yuam kev thim tau yuam lus thim tsis tau lawm. Ua ntej ntawm peb yuav tham ib yam dab tsi rau ib tug tib neeg twg, los yuav hais ib yam lus dab tsi rau leej twg mas yuav tau muab coj los xav hais tias, yog nws hais rau kuv mas kuv tsis chim os no mas, yus hais rau nws mas tej zaum cov niag neeg siab me los cov niag tsis paub mas ho tseem chim rau yus thiab no na. Mas txhua yam mas yuav tau muab coj los laj lim luj lim kom meej meej mas thaum ntawd mas hais mas thiaj li tsis muaj teeb meem na cov me kwv tij. Tab sis kuv hais rau nej tias txhua tsav txhua yam nyob lub ntiaj teb no puav leej yog kawm, thiab kawm kom muaj kws. Ua li kuv tham yav tas los lawm, tua kua txob xwb twb yuav tau kawm na. Yog tias tsis txawj tua kua txob mas twb tua tsis qab. Tuav kua txob los noj xyaw zaub, tuav mus ib yam. Yog kuv tuav kua txob yuav coj mus do kiag rau zaub los do kiag rau nqaij tuav ib yam no na. Yog li mas txhua yam txhua tsav yog kawm ne cov kwv tij, ces txhob ua siab deb thiab txhob ua nkees. Qhov tseeb mas txhob nkees. Ua neej nyob peb yuav cas peb thiaj muaj noj. Sawv ntxov nquag nrawm thev paub xyaum luag, ces muaj noj muaj haus xwb na cov me kwv tij na. Ho yog hais tias peb plaub los no tsis muaj nyob yus lub neej ces neej yuav koj huam ib hnub, lub neej yuav tag ib hnub cov me kwv tij. Mas ua neej nyob mas tus neeg yuav tsim txiaj, yuav zoo na, paub ntshai, paub ntshaw, paub txaj muag. Mas tus neeg no los tus nim no yuav khwv tau noj, nws paub ntshaw ces nws pom luag ua tau ib yam ces nws ntshaw ces nws tau mus taug qab tias lawv ua cas lawv tau yam no ne, nws yuav tsum ua no ces paub ntshaw os. Ho nws paub ntshai, ub, ua no cas lawv tsis nyiam, ua no ntshe tsis yog, yuav tau ua yam kom yog yog no ces hu luag. Nws paub ntshai mas paub ntshai tsam luag tu siab rau yus na. Tus neeg paub ntshaw, paub ntshai, paub chim, paub txaj muag, paub tu siab, tus no los txawm tsis vam meej los yeej noj nyog nyob nyog na cov me kwv tij no. Yog no mas hnub no tham tham ntev lawm, ces peb tham keeb puam na. Hnub no kuv tau txais ib zaj keeb puam tuaj ntawm ib tug txiv tsev, nkawd muaj ob kwv tij no, hais li no tias, txiv ntawm Lis Txais, kuv txiv nyuam qhuav tso peb tseg tau ob xyoos no xwb. Wb ob kwv tij ces wb tseem nyob, wb puav leej muaj neej. Kuv tij laug ces twb muaj ob tug tub nyab, ho kuv kiag ces tseem tsis tau muaj, tiam sis tub ntxhais tiav nkauj tiav nraug lawm lauj, txiv ntawm lauj. Yog no mas nyob lub me neej muaj me ntsis teeb meem, ces kuv xav muab coj tuaj rau koj muab tham pub rau peb tsob Hmoob, muaj keeb khawm rau neej Hmoob os. Yog no mas kuv thiaj xav muab rau koj tham. Kuv qhia koj los mas tsis hais lub npe xwb, tiam sis hais teb chaws. Peb yog cov me Hmoob Suav liab nyob rau Khaum Khau na, Khaum Khau na, hais li no xwb ces koj paub lawm. Mas thov koj muab kuv zaj no piav. Ua li piav los tau los mas. Ua no ib tsoom mloog na, zaj yuav piav no mas rau npe hais tias ciaj yeeb ncuab vim nyiaj. Kuv yeej hais rau nej lawm os, nyiaj yog peb txawj siv mas yog lub zog. yuav mus qhov twg los nrov npeej vwj xwb ntag. Tib pliag txog tib pliag los txog. Muaj nyiaj ces tau tsheb ne puas yog, tsis tau nplawg tau ces tsav nrov rhe xwb. Tab sis yog txawj siv nyiaj os, yog tsis txawj siv nyiaj ces cia yeeb ncuab lauj, txiav kwv txiav tij lauj cov me kwv tij. Yog li no mas hnub no nws thiaj hais tias kom kuv pab hais nws zaj hais tias ciaj yeeb ncuab vim nyiaj. Mas cov me kwv tij os, nyiaj mas yog ib tug phem tshaj plaws, yog ib tug zoo tshaj plaws thiab. Nyiaj nyob sab laug sab xis na, sab laug no mas sab zoo tshaj plaws, sab xis no mas sab niag phem tshaj plaws kov ub kov no. Nyiaj sab phem nyob sab xis, sab zoo nyob sab laug na. Yog li mas tuaj peb mloog na, nws hais li no, nws tias thaum uas peb nyob qhov khaub ntawd na, kuv txiv yog ib tug coj peb pawg kwv tij ib lub nyuag zos thiab lauj. Ces o, peb txawm cia li raug cov niag uas xaum xaum dag peb ces kuv txiv lawv ces kwv riam kwv phom mus tom hav zoov lauj, ces tua thiab. Tua ces ua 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 ces o, peb twb tau ib tog teb na, ces ua ces thiaj mam paub tias yus cov niag xaum xaum ntawd tuaj dag yus kom yus mus ua tes taw rau nws, nws tau nyiaj noj xwb. Ces sib hais sib hais ces thaum Prim Xas Las Nus los ua ua tuam siv ntawd na, ces thaum ntawd peb thiaj los thawj chaj na. Lus Hmoob tias thawj chaj, lus Thaib lus Nplog tias mob tua. Peb thiaj los thawj chaj, ces peb thiaj los nyob na, peb los nyob rau qhov khaub na. Ces o, los ces kuv txiv yog ib tug coj lauj, ces kuv txiv yug tau wb ob leeg thiab ob nyuag muam. Kuv txiv thiab kuv niam nkawd txawj txawj yuag, ob tug ntxhais ob tug tub, tau viv ncaus tau kwv tij, zoo tshaj plaws txiv ntawd. Ces o, sib nyob sib nyob ces lawv kuj faib teb rau ib leeg nyuag me ntsis. Ua li koj hais ntawd yog nquag ces kuj tau noj, niag nkees ces kws tsis tau. Ces faib teb ces kuv txiv muab faib rau wb ob kwv tij ib leeg me ntsis. Ces kuv los muaj neej, kuv niag tij laug los muaj neej lawm. Ces o, zaum no ces ua pob kws daj muag lawm, ua nyuag ub nyuag no ces kuj noj nyob nyob nyob. Kuv tij laug ces o, nws niam tij nws nquag zog thiab nws muaj peev xwm ces nkawd yuav tau ob lub tsheb loj na. Tsav, ho kuv ces kuv yuav tau ib lub nyuag xwb. Ces yus niag yau tom qab ne, tau ib lub xwb los kav liam puas chawj. Niaj hnub tsav phuj phleb phuj phleb phleb mus tom teb thiab xwb kav liam. Ces o, zaum no ces thaum nim no Xu Lais Yub na, yawg Xu Lais Yub los ua tuam siv ntawd na. Ces thaum mas yawg Xu Lais Yub txiv mas yog peb tus nais tom hav zoov os txiv ntawd. Ces nws los ua ces nws txawm taug peb qab ces nws tias, kuv txiv cov me tub tes tub taw xa npij npeej lub twg tas lawm. Ces taug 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 peb ne, taug taug peb txhua leej txhua tus ne, ces koj twb paub na, yawg thiaj li muab nyiaj tuaj txhawb nqa peb na. Cov nyuag ua tus nyuag tuam thawj qhov me ntsis nyob ntawm tus tsim txiaj hais tias yuav tau li cas na. Ces thaum ntawd kuv txiv yog ib tug pawg txhiab os, thaum nyob tom hav zoov os txiv ntawd. Ces muab tau los ces o, kuv txiv moo zoo kuv txiv tau ob ntsuab ob na. Ob ntsuab ob, yog uas yuav hais kom nej thiaj paub, 200 txhiab thiab 20 txhiab ces yog 220. Tsis yog 220 npab, 220 txhiab os. Hmoob lus Hmoob tias ob ntsuab ob no. Hais Suav Txooj, Suav Txooj mas hais tias ob ntsuab ob, ho Suav Tab mas tias 220 txhiab. Ces ob nyuag muam kuj mus ua neej lawm ces kuv txiv xav xav ces kuv txiv hais tias, thaum mas koj niam wb mas es nej mas mus ua paj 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 no mas hu yuav sab li sab. Ces nim no ces hais no lauj, luag tsoom fwv muab dag zog tuaj lawm ces ua no, kuv muab ob vam no rau kuv ob tug me ntxhais ib tug ib vam, ho neb li ces kuv muab ib leeg ob vam. Ces thaum kuv txiv muab rau wb ib leeg no ob vam na, ces tas plaub vam ces tshuav ib ntsuab 10 no. Ces ob zaum no kuv txiv hais li no, thaum ntawd ces kuv niam mob mob, ces kuv txiv txawm hu wb mus hais tias ob tug me tub, koj niam mob mob coj mus saib no lawv tias mob qog ntshav rau nim no lub tsev me nyuam lawm no ces ntshe koj niam yuav ncaim peb ib hnub lauj ob tug me nyuam lauj, yog los peb tham no. Ces mus hu tham ces kuv txiv tham quaj tham quaj kuv txiv hais tias koj niam yuav tso peb tseg ces ua no, tam sim no mas tshuav nim no ib ntsuab 10, ces Yog hais tias koj niam tso peb tseg no ces muab coj los ua koj niam lub ntees, seb tshuav li cas tuag kawg mam hais no. Ces kuv niam cia li tau muaj ib nyuag hli xwb tiag thiab ntag, ces kuv niam cia li tso peb tseg. Ces wb ob tug tub ces wb hais tias, Txiv, cov ntawd yog koj li, ces koj muab li cas los li ntawd tab sis mas wb mam peem thiab. Wb ces nyias peem nyias ib leeg ib tug nyuag nyuj coj los tua rau kuv niam. Tag ces kuv txiv muab tau ib vam coj los ces tshuav ib ntsuab lawm xwb os. Ces zaum no, zaum no ces kuv txiv mob lauj no lauj. Kuv txiv cia li nco nco kuv niam ces kuv txiv pheej mus hu na, txiv ntawm, cov niag uas tuag lawm mas txhob mus hu tim ntxa lauj. Kuv txiv mus ces kuv txiv pheej quaj quaj ces kuv thiaj mus xauj ces kuv txiv mus quaj kuv txiv tias, Pog laus, nyob los tej me nyuam tsis hlub, noj qab noj tsuag los kuv twb noj tsis taus. Xav txhij tej me nyuam tej me nyab los yog nyab twb tsis zoo txib ces kuv lub me neej no ces xyov yuav cas koj los tos kuv nrog koj nyob pog laus no na. Ces kuv txiv pheej mus hais no ces los tau muaj ib hlis ces kuv txiv txawm ntsoov ntsoov lawm lauj. Kuv txiv txawm ua txhuj txhoo li Hmoob hais ces kuv txiv ces mus zoo zoo tiag thiab ntag, nws ces tsis ua li cas li tiag. Ces cia li ua ob peb nyuag npaws ces kuv txiv sab sab ces kuv txiv txawm hu ob kwv tij mus xyuas no kuv txiv tias, Ua no na, tam sim no ces kuv twb muab siv siv lawm, mas cov nyiaj mas tshuav ib ntsuab lawm xwb lauj. Peb muab coj los ua rau koj niam lub no ces tshuav ib ntsuab lawm xwb na. Yog no mas hais no, yog hais tias kuv zoo tsis ua li cas, yog kuv ua txiv kuv tsis zoo mas hais no na, kuv tseem tshuav ib nyuag qhov yog ob vam thiab ib ntsuab ntawd ces yog ib ntsuab ob. Ces peb txom txom nyem ces txhob ua ntau ntau na, thaum koj niam mas luag muaj neej muaj tsav, ces yuav tau ua raws li kab kev ib ntsis ces txiv dab laug tuaj kuv ua plaub ces nyuaj, tab sis nim no kuv ces yog kwv tij na. Ces kwv tij tuaj cuab tsav mus phauj ces puas chawj, es muab li cas los ua li ntawd, kuv tshuav ob vam thiab nyob rau tom ua teej kom peev los yog tom thab na qha. Yog li no mas tshuav ib ntsuab ob, yog li ces yog kuv tag lawm no ces nej muab rho uas ntawm cov ib ntsuab ntawd ob vam coj los ntxiv ntawm kuv ob vam ntawd yog plaub vam na, es coj los ua tau li cas yuav li ntawd. Ces tshuav tod ces muab sib faib na, faib rau neb ob kwv tij na, mas faib kom hum os, faib tsis hum mas tsis tau na, no na. Ces o, cas kuv txiv hais li ntawd ces tau muaj ib nyuag tog hli ces kuv txiv cia li ntsoov zus ntsoov zus ces kuv txiv cia li tso peb tseg lawm thiab no tias txiv ntawd li txais. Ces thaum kuv txiv tso tseg ces kuv hais no rau kuv tij laug, kuv tias tij laug, koj puas nco kuv txiv cov lus? Nco los mas me tub me kwv, nco kawg. Kuv txiv twb hais tias kuv txiv tshuav ob vam nyob rau tom teej kom peev, ces tshuav ib ntsuab ntawd thiab kom wb muab ob vam coj los ntxiv kom plaub vam, es ua tau txiv lub ntees zoo li cas los puas chawj, tshuav qhov ntawd ces muab faib wb no. Yog li no mas tshuav rau vam muab faib wb hais no. Ces kuv tias ua li mas, ces muab kuv txiv ua koob hmoov tag tso plig tso plog tag ces yuav txog caij luaj teb lawm. Ces wb mus xyuas teb ces zaum no kuv txawm hais rau kuv tij laug hais tias, Au tij laug, niam tij neb mas neb ho tshuav me ntsis, ces kuv li ces tsis muaj dab tsi li lawm ces koj muab qhov nyuag uas kuv txiv hais koj ntawd koj mus nqa los tso, muab coj los faib wb no na. Tshuav rau vam os. Ces kuv tij laug teb tias aws no na. Ces tau ob hnub ces kuv tij laug mus nqa los tiag lawm. Mus nqa los ces kuv tij laug nqa tau tshuav rau vam, kuv tij laug nqa tau ob vam rau kuv xwb. Kuv tij laug tias me kwv, kuv txiv mas hais li thiab cov kuv txiv nyob nyias tab sis kuv twb muab rho siv ub siv no ces yau tshuav plaub vam xwb os, ob vam kuv muab siv tas lawm. Ces tshuav plaub vam ces hais li no koj txhob xav cas tso, ob vam koj ob vam kuv. Kuv tias, tij laug, es kuv txiv twb hais meej meej li ntawd ne, es koj ho mus muab rho ua dab tsi mas? Kuv tshuav hauj lwm ces kuv cia li mus rho siv tsis nco qab hais koj xwb me kwv, es koj txhob xav li cas, es tshuav plaub vam ces faib wb leeg ob vam xwb. Kuv niag tij laug nqa ob vam tuaj cev kuv lauj. Ces kuv xav xav ces kuv tias, o, cas tij laug li ne? Ces kuv tsis ntseeg tij laug lawm txiv ntxawm. Ces zaum no kuv thiaj mus tham rau peb niag xeev laus. Ces xeev laus tham xeev laus tas xeev laus tias, u, yog koj txiv hais li mas koj niag tij laug tsis yog lawm na, me kwv tub na. Txawm li cas los koj tij laug mus rho siv npaum li cas yuav tsum qhia koj. Es tsam no mus rho los faib neb ne koj tij laug cia li nqa los rau cia hais li ntawd mas tsis yog lawm na. Tsis tau. Ua li ntawd tsis yog lawm, lwm hnub mas neb yuav muaj teeb meem, neb caj ces neb yim neej. Tag kis kuv mam hu koj tij laug tuaj mam tham kom muab chaw rau, mas neb thiaj tsis muaj kev tu siab na. Tag kis ces yawm Xeev Laus hu wb mus txog ces tij laug hais tias, Yawm Xeev Laus, koj hu wb tuaj dab tsi? Yawm Xeev Laus tias, Kuv hu neb tuaj no mas kuv hnov me ntsis lawm lauj. Koj txiv cov nyiaj cov xwv pov na mas, koj txiv hais tias thaum koj txiv tuag los ua ub no tiav tas mas tshuav 6 vam, mas kom coj los faib rau neb ob kwv tij ib leeg 3 vam. Tab sis ua cas koj tus kwv tuaj tham tias koj muab 2 vam rau koj tus kwv xwb, es koj twb muab siv 2 vam lawm thiab es tshuav 4 vam xwb, faib ib leeg 2 vam xwb no yog dab tsi tiag? Ua li no mas tsis tau lawm me tub lawm. Ua li no tsis raws li txiv hais mas tsis tau na, lwm hnub mas neb ob kwv tij yuav muaj plaub na. O, kuv tij laug cia li nplua taws ces loj tes yim taw ces yuav muab kuv ntaus tiag tiag ntawd. Koj tus me dag no, kuv twb qhia koj hais tias kuv muab coj mus siv ub siv no lawm no na. Es tsam no tshuav 4 vam xwb es muab 2 vam rau koj, 2 vam rau kuv, koj tseem zoo siab koj tseem tuaj hais rau Xeev Laus thiab, koj tham Xeev Laus thiaj paub xwb. Yog koj tsis tham ces Xeev Laus yeej tsis paub li. Yog li no mas tsis zoo siab na, koj yuav li ntawd ces yuav, tsis yuav ces kuv muab koj tsuj xwb ntag, kuv yog tij tsuj koj ua kwv txiv los tuag lawm, yeej muaj dab tsi niam txiv tuag tas yeej dab tsi quaj qhov twg tuaj, Hmoob hais li ntawd na. Ces o, muaj ib rab niag maum txuas ntawm tag ces kuv tij laug cia li rho los maum txuas muab kuv tua no lauj. Ces Xeev Laus tias, Ua, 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 tsis ua li ko li. Koj mus ua dab tsi li ko? Kuv hu neb tuaj na kuv yog nom na. Es koj tsis saib koj niag kwv los kuv saib kuv sas. Kuv yog nom ua cas koj mus ua dab tsi li ntawd? No ces kuv niag tij laug muab rab niag txuas tso tseg. Ces niag Xeev Laus thiaj nug zoo tias, Koj qhia meej meej na, yog hais tias koj siv tsis muaj chaw rau, koj tsis pub koj tus kwv paub mas tsis tau na. Cov nyiaj no koj txiv yeej hais meej meej lawm, txawm koj siv los koj yeej qhia koj tus kwv, los yog koj yuav coj koj tus kwv mus rho, neb ob leeg mus rho ces kuv yuav siv npaum li no na me kwv no koj paub na. Neb ob leeg mus rho es kom koj tus me kwv paub nrog koj ntag es ua chaw zeem tseeb zeem tsam rau koj ntag mas thiaj tau. Es tsam no mus nqa los koj nyob koj ces koj siv 2 vam lawm no tsis paub tias dab tsi mas tsis tau no. Ua li no mas neb ib kwv tij no yuav muaj teeb meem lauj. Kuv tij laug cia li los tsev lawm tiag. Los tsev ces o, Xeev Laus tias, Ub, koj niag tij laug ntawd mas ua cas txawv luaj. Thaum koj txiv twb yog tus coj peb lawm, no koj txiv laus lawm ces twb muab rau kuv, ua cas txawv luaj li tiag, cas tsis zoo li koj txiv. Koj niag tij laug ntawd ntshe tsis yog koj txiv yug no. Xeev Laus hais li na. Xeev Laus mas yog peb tug txiv ntxawm kwv tij thiab no. Ces kuv tias, Ntshe tij laug tsis nkag siab lauj. Xeev Laus tias, Me tub, ua siab loj loj na, neb mus txhob muaj dab tsi os, mas cia kom ob peb hnub tom ntej no kom nws siab txias, mas kuv mam ho hu dua. Ces wb los tiag txiv ntxawm, los txog ces muaj ib tag kis ces kuv tij laug nqa rab niag qws tuaj xwb. Tuaj tias, Me kwv, koj yuav yuav li kuv hais los tsis yuav? Yog koj tsis yuav ces koj mag qws no. Koj puas paub tias kuv yog tij na? Kuv hais li cas yuav li ntawd me. Ua no na, ces kuv tias, Ub, tij laug, kuv twb tsis tau hais tias kuv tsis yuav li koj hais ne, tab sis mas Xeev Laus tias ua ntawd mas tsis yog, tiag tiag yog li Xeev Laus hais os. Cov nyiaj no yog kuv txiv cov. Yog koj txawm yuav mus nqa siv li koj hais los koj tsum qhia kuv paub thiab tsum coj kuv mus wb ob leeg mus rho. Yog li no hnub koj mus rho nqa cov ntawd los koj mus koj thiab koj yeej tsis hais kuv li ne. Yog li ntawd mas tsis raug lawm cai lawm na, tij laug na. Xyov puas yog koj tsis muab rau kuv xwb los xyov puas koj siv tiag mas kuv tsis paub lauj. Mas li no mas tsis tau na tij laug na, yog ua li no mas yuav tau tham kom muab chaw txawb chaw rau, mas wb ob kwv tij tsis ua plaub lauj. Tij laug rho los qws tiag. Txiv ntxawm, yus muab kuv ntaus xwb no ces kuv poj niam ya los khawm nkaus kuv ces tias, Hlob, koj yuav ntaus tub txiv tiag mas koj ntaus kuv, kuv yog niag los sab nraud los, koj muab kuv ntaus tuag los puas chawj? No ces kuv niag tij laug twb nqa qws sim li no ntag os txiv ntxawm li tais os. Kuv xav tias ntshe nws ntaus kuv poj niam mas tsam no mas ntshe kuv poj niam yuav sab lawm tab sis no tsis muaj peev xwm. Yog nws ntaus ntag ces neej tsa xyuas ntshe wb khaub hlab. Nws ho tsis muaj peev xwm ntaus. Ces thaum no nws cem niag ne, nws cem tias, Nyuag ntsej muag ntawm koj na, kuv tsis zoo siab lawm. Tag kis mas wb rov mus hais dua tom Xeev Laus. Li Tag kis ces wb rov mus ces nws tsis yog mus hais, nws mus cem kuv xwb lauj. Niam hlob los niam tij los tuaj, kuv coj poj niam mus thiab kuv coj kuv niag txiv ntxawm mus thiab. Mus ces kuv tij laug cem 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 tsis hais tsis tiag, cem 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 kom kuv yuav li ntawd, yog kuv tsis yuav li ntawd ces txiav kwv txiav tij. Ces zej zog tuaj saib lauj no, nws cem nrov lawm ne, kom kuv mas kuv tsis teb li os. Nws cem nrov nrov ces zej zog tuaj xyuas ces tus hais li cas rau wb los muaj li lauj txiv ntxawm lauj. Ces thaum ntawd ces kuv xav tias zaum no yuav puas koob puas npe lauj. Ces kuv hais rau xeev laus tias, xeev laus, kuv niag tij laug tsis nkag siab, ces hais no los seb koj hais li cas. Kuv los kuj tsis pluag pluag, tab sis mas cov ntawd yog kuv txiv cov xwm pov muab rau wb. Ces koj hais tij laug seb tij laug muab li cas kuv yuav li ntawd xwb. Muab ntxiv li cas kuv yuav li ntawd xwb. Tij laug ho tsis kam los kuv lam yuav ob vam xwb puas chawj, puas chawj kav liam. Xeev laus tias koj hais li cas? Yog nws yuav ob vam ntawd ces yuav tsis yuav ces kuv yuav muab nws tsuav ntag no. Yawm xeev laus tias me kwv, yog niag ne koj puas yuav? Tsis ua cas, wb kwv tij ces puas chawj. Kuv ib siab yuav ob vam ntawd ces txiav kwv txiav tij thiab. Yawm xeev laus, hnub no mas nyuag ntsej muag kwv no kuv txiv tuag lawm niam los tuag lawm, nws saib kuv, luag twb tias tij vim tas niam txiv, niam tij tas rooj ntug, nws saib saib kuv kiag nws tseem tuaj xyuas phaj rau koj li rau kuv thiab. Yog li no mas hais no tib hnub no mas kuv txiav kwv txiav tij, kuv tsis paub nws lawm ntag. Txaus yim tib si li no rau xeev laus lawm. Ces xeev laus tias, o, me tub, koj hais dag hais tiag na. Yog koj lam hais lus ncauj hlob xwb mas tsis tau li, yog koj txaus yim li ko ces tseeb lawm lauj no. Ces nws cia li mus tsev ne. Ces tu tu kuv siab ces kuv tias puas chawj, kuv poj niam tias kav liam, nkawd ob tug hlob yeej paub tias nws muaj nyiag lawm xwb, ces puas chawj. Tej ntawd los yog txiv li xwb pov tiag tiag mas yuav tsum muab rau wb ib yam li ntawd, tab sis nws ho tsis muab no los puas chawj. Tej nyuag nyiaj ntawd ces yog los siv los yog siv ua plaub ua ntug, siv ua xaiv ua lus ces kav liam, wb muaj li cas wb yuav ntawd. Ces wb cia li yuav ob nyuag vam nws muab ntawd na. Los ces kuv muaj noj muaj haus ces kuv hu kuv niag tij laug ntawd tsis tuaj lawm ntag lauj. Ho nws tua ib tug nyuj noj nws tsis hu kuv lawm ntag ho. Ces yawm xeev laus txog xeev laus tias, koj niag kwv ne, zoo li nws mus nram teb lawm es nws tsis nyob tsev, thov li dag xwb kuv nyob tsev os. Ces ntsis xeev laus pom kuv, xeev laus mam tias, es koj tij laug tua nyuj noj, peb twb mus noj nqaij nyuj los cas koj tsis tuaj? Ua, kuv tij laug tua nyuj noj es koj tsis paub? Kuv tsis paub. Es koj mus nram teb ne? A, hnub no kuv nyob ib hnub, kuv tsis ua, kuv tu kuv cov niag qaib dib, kuv tseem nyob ib hnub xwb a. Ua, koj niag tij laug tsis yuav koj lawm tiag tiag los? Hais no na. Ces kuv tias kav liam, tseem tshuav nej os, xeev laus, nws tsis yuav kuv los puas chawj, tsuas wb ob leeg xwb ne, tshuav cov tseem yuav kuv. Koj txhob tu siab os me tub. Ces zaum no tsev no xwb thiab. Ces ua, thaum ntawd mas kuv tij laug tus tub thiab lawv muaj ib tug ntxhais nyob rau nim no hauv Khej Noib na. Ces ua, nkawd mus kawm ntawv ua ke ces nkawd sib nyiam lawm. Sib nyiam ces nkawd npaj yuav los sib yuav puav leej caum plis yog tib tas tib si ob tug. Los txog ces npaj mus hais na ces kuv niag tij laug tsis hais kuv li thiab, kuv niag tij laug mus hais rau xeev laus tias, yawm xeev laus, koj nrhiav ob tug neeg nrog kuv, nim no kuv yuav mus yuav nyab, kuv yuav coj kuv tus tub mus hais nws tus me hluas nkauj, nkawd mas nkawd yeej sib sib nyiam lawm, tab sis mas yuav tau mus hais raws li peb Hmoob kev cai. Ces xeev laus tias, tau los mas, kuv mam nrhiav rau koj. Xeev laus nrhiav tau ob tug ne, xeev laus hais no, yog koj mus mas koj ib leeg xwb mas coj koj tus kwv thiab os. Ces nws tsis teb os. Ces nws mus ces xyov nws xav li cas, xeev laus hais ces tuaj hais kuv ib los, kwv, tag kis kuv yuav coj tub mus yuav tub tus hluas nkauj lawm nram Khej Noib, yuav mus nqis tsev hais rau tias hluas nkauj kom nqis tsev, yog cia li coj xwb ces tsis muaj ntsej muag no. Yog li mas yuav mus nqis tsev hais na, koj hais niam ntxawm tso koj nrog kuv mus na. Kuv tias, kuv zoo siab tshaj plaws, txiv ntxawm txais. Kuv pom nws tuaj hu kuv ntxuag ntxhi, kuv tias, li tij laug, kuv mam npaj no. Ces kuv poj niam teb ua ciav tias, li hlob, ib pliag no ces mam kom tub txiv nrog koj mus, koj ib leeg xwb os. Ib pliag ces peb mus tiag, txiv ntxawm txais. Mus txog ces rau cawv rau tag ces hu ob tug los tham lawm. Ces kuv niag tub hais los niag ntxhais, koj aws kuv w, xyiv fab xyiv yeem li num maiv hais dab neeg lawm mas, xyiv fab xyiv yeem tas ces zaum no ces lawv cov nyuag uas niam nug txiv nug hais tias, Txawm mus nug rau, nug thawj zaug mas lawv nug ob niag me nyuam tas yeem mas lawv ua dab tsi mas ua no, Hmoob kev cai. Ces lawv txawm mus nug rau niam txiv, nej twb hnov thiab twb pom ob tug me nyuam twb sib xyiv fab xyiv yeem lawm ces hais no lauj, peb Hmoob txoj cai mas nug ib nyuag nqe rau neb ua niam ua txiv rau nus tij no, tus nus tij na, tus nus tij hlob na, koj nus tij, Hmoob ib txwm hais Hmoob txoj lus, nkawd mus kawm ntawv ces nkawd twb mus ua nkauj ua nraug, nkawd twb sib hlub lawm. Tus me ntxhais los yeem, tus me tub los yeem lawm ces nyaj tsis muaj dab tsi. Tab sis nug ib nyuag lo hais tias ua li ne, puas muaj phauj yawg laus os, vaj tsab xeem li tuaj cuam tshuam li cas no. Peb Hmoob cai mas yuav ua ntej mas yuav nug qhov ntawd no. Yog tias muaj neeg tuaj cuam tshuam ces yuav taug qab seb luag tuaj qhaib pom los luag tuaj zib pom los dab tsi no. Ces cov niag me koob mas nug qhov ntawd na. Ob niag me koob mus nug niam nug txiv nug tod hais ntawd ces mus nug lawm. Lawv mus tham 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 ib ntsis ces ua cas tsis pom uas niag niam nug txiv nug los hais os. Pom niag nus tij, niam tij laus niam nus tij na, los txog ces cia li ce kiag ob khob cawv rau mej koob, tuam mej koob lwm mej koob tag nrho ces wb nyob ntawd ces ce kiag ib leeg khob thiab lauj. Ces nus tij hais no, txiv ntxawm, sim neej no txhob ua li ntawd na, txhob ua li kuv tij laug thiab wb na. Niag tij laug nus los hais niag tias, txiv ntxawm li tas niag tias, hais taw tes nkig rau wb tab sis mas nws hais rau nim no niag mej koob tias, hais rau tuam mej koob thiab lwm mej koob na, tub ntxhais mas yeej xyiv fab xyiv yeem koj w kuv aw lawm ntag. Tab sis kuv muaj ib tug muam xwb mas kuv hais no, kuv yuav tsis pub yuav tsev nyuag neeg lim hiam no na. Nws txiv tuag, muab mej xwb pob cia mas ob nyuag faib tsis sib hum mas twb yuav sib ntaus twb yuav sib tua mas ua plaub txog tom xeev laus. Txiav kwv txiav tij tas lawm raws li kuv paub na. Yog li no mas kuv muaj ib tug muam xwb mas kuv yuav tsis pub mus yuav, es nws kwv nws tij niam txiv ib plab xya noj ib lub mis hlob noj ib lauj kaub mov loj lauj, es nws twb phem npaum twb txiav kwv txiav tij twb tsis yuav niag kwv na. Es yog li no kuv twb tsis yog nws kwv thiab lauj, kuv yog kuv neeg sab nraud lauj. Lwm hnub kuv tus ntxhais mus ces kuv tus ntxhais yuav mus ua noj ua neej, kuv tus muam yuav mus ua neej ces yuav hlub neej hlub tsav hlub kwv hlub tij ces nws yuav twb txiav kwv txiav tij thiab ntshe nws yuav txiav kuv thiab lauj. Ces kuv muaj ib tug muam xwb ces kuv tsis tau kev vam khom. Ces hais rau koj tuam mej koob lwm mej koob los coj xov nraim rau niam txiv tom ub kom sau nra mus na. Tam sim no na tsis txhob nyob ntev na, nyob ntev kuv rho qws ntag ho. Nws coj niag niam txiv ib plab xya nws twb tsis nyiam twb tsis yuav twb sib cav sib ceg twb muab txiav kwv txiav tij tseem tuaj ntawm kuv dab tsi, kuv twb tsis yog nws niam nws txiv ib plab xya ib plab yug mas ntshe kuv ntshe nws muab ncaws kom tuag lwm hnub no. Yog li mas kuv tus ib tug muam xwb mas kuv cia mus yuav cov neeg tawm tus tau tus li cas kav liam, kom yog cov me neeg nyiam kwv nyiam tij nyiam neeb nyiam tsav, tsis txhob txiav kwv txiav tij, es kom ua kuv thiaj tau cov vam khom. Ho yog nyuag ntsej muag ntawd tus tub ntawd ces txiav npluav ntawd, kuv yeej tsis pub rau kiag li ntag. Kuv niag muam txawm yuav zoo li cas los kuv yeej tsis pub yuav kiag ntag. Hais rau neb na, sau nra tam sim no txhob nyob ntev na, no tias txiv ntxawm. Ces kuv ces ntsej muag daj tas ho kuv niag tij laug ces nyos li no ntsia ob ceg xwb tiag. Ces thaum ntawd ces mej koob hais tias, hais rau koj ua nus tij, siab loj siab loj ntiag peb sab laj tso. Los peb sab laj ces kuv hais rau kuv tij laug xwb, ne, thaum kuv txiv nyob kuv txiv yog ib tug tsim txiaj. Kuv txiv tuag lawm ob nyuag npaj nyiaj no xwb wb cia li ua plaub ua ntug cia li sib cav sib ceg, teb chaws tuaj saib tag. Yog li lawv hais lauj, wb yog niam txiv ib plab xya ib plab yug, es wb twb tsis sib hum, wb twb los sib txeeb cov niag nyiaj no ua rau teb chaws paub tag. Yog li lawv hais lawm tiag, wb twb tsis sib hum es wb cas mus hum lawv no na? Tsum lauj no ne. Kuv hais no ces kuv niag tij laug tias tsis tau ho, kuv yuav tsum yuav kom tau rau kuv tus tub xwb ho. Ces hu niag tub los tub quaj dhev, tub tias, txiv, kuv yeej hnov lawv tham tham lawm hais tias txiv ntxawm neb ua plaub li no mas koj txiav kwv txiav tij tsis yuav txiv ntxawm lawm mas. Lawv yeej hais, yeej li tham tham hais tias koj tsev neeg mas muaj ntxhais los lawv tsis yuav ho muaj tub los lawv tsis au lawm no. Ces tsam no yog lawm tiag txiv. No ces niam tub quaj hnyav pauv xwb, niam ntxhais los quaj hnyav pauv xwb. Ces lwm tom qab ces nus tij nqa kiag cov los ces txiav npluav xwb. Nej mus tsev tam sim no sau nra na, kuv niag muam kuv mam xyuas, tuag los kuv pam, yog ntshaw nej lawm na. Ho tsis tuag los kuv mam li nrhiav txiv rau, luag tom tej muaj cov zoo zoo thiab. Mas ces kuv tus niag muam mus lwm hnub kuv thiaj tau kev vam khom. Tsis li ntawd yog mus yuav nws ntag ces yus ntsej muag txiav kwv txiav tij ces nws txiav kuv thiab ces ntshe kuv yuav mus xyuas leej twg na no ces me koob twb tsis tau sau nra ces nws tij laug twb los sau nra rau peb lawm. Ces me koob los sab laj ces me koob tias, Neb ob tug kwv tij no neb tsis tsim txiaj. Tsam no ces koob meej puas tas na. Ces tsum lauj. Ces thaum no lawv tus coj li tsam no, peb pheej nyob thiab lawv tus coj los hais tias hais no na, luag ua nus tij luag twb los hais meej meej lawm, nej cia li sau nra mus os. Ib me ntsis luag ntshav siab tuaj mus dab tsi thaum ntawd kuv tsis lam paub os. Nej puas paub li ntawd? Hais rau neb ob tug kwv tij na, txij hnub no mus mas koj txiv lub koob lub npe ces poob tag nrho. Thaum koj txiv nyob koj txiv yog ib tug neeg zoo peb mas peb mam hwm kawg, tab sis koj txiv tuag neb cia li niam liam sim li no, es neb yuav mus qia neeg tag npaum ntawd, txiav kwv txiav tij li. Neb mas hais no na, txhob npaj yuav ua dab tsi lawm na, kav tsij mus ua liaj ua teb xwb. Sau nra no ces me koob cia li nqa kaus ces peb los ces yawg ntxhais ces txiav kwv txiav tij tas tso, koj mus yuav nws ces lwm hnub nws txiav kuv txiav koj thiab ntag ces thaum ntawd wb tsis tau sib hlub no tsum kiag ne. Lawv tus ntxhais quaj quaj xwb tiag, wb niag tub los quaj quaj ces sib ntsia sib ntsia tes, tuav tes ces peb los lawm cov ntsej muag nphob xuav, niag ntxhais ces zaum quaj hnyav pauv. Os, nus tij mas cem ncig yeev xwb ntag, tau tes nkim rau peb xwb heev npaum ntawd no. Ob, txiv ntawm koob meej mas puas tas. Ces los txog ces tsis tau, ces peb ho coj mus yuav rau no puag ceem Vaj Tam, ces thiaj mus yuav tau niag nyab los rau niag tub. Yuav ob peb hnub peb coj mus yuav tau ib tug nyab rau tub. Ces zaum no ces yuav xaiv tsa uas niam nas ncoob thiab thab npas laiv. Ces thaum kuv txiv nyob mas kuv txiv tsim txiaj os. Ces cov me kwv tij sawv daws ntxhi lawm los rau kuv hais tias, Yawg, koj mus nim no nqis nce npe, mus nqis npe rau mus nrog lawv ua nom thiab na. Kuv tias, Nej puas pab kuv mas? Ub, pab no mas, thaum koj txiv, peb twb pab pab koj txiv laus li no koj txiv tso tseg thiab na, koj txiv lub yeej huam yeej kub yeej huam tseem nyob na, peb tseem nab thwm koj txiv na. Tsuas yog neb ob tug ntsej muag ntawm ko neb thiaj li sib txiav kwv txiav tij xwb na. Ua no, koj mus nqis nqe peb pab koj, mus nqis npe rau, nce npe rau peb pab koj. Ces kuv mus nce npe tiag, kuv nce npe ces ib tug kwv tij Hmoob Yaj nce npe thiab, ces ob leeg na. Mus nce npe ces twb tsis tau uas xaiv lawm, txiv ntxawm Lis Tais twb hnov xov hais tias, Nej tsis txhob tsa yim nyuag ntsej muag txiav kwv txiav tij, muab niam txiv me nyiaj qab nas rau qab paj coj los ua plaub los sib ceg rau sawv daws ntsia na. Cov nyuag noob phem na mas, txij no mus mas muaj tub los tsis txhob mus yuav ua vauv, muaj ntxhais txhob mus yuav ua nyab lawm. Niam txiv tuag lawm mas niam ob niag kwv tij zoo li ntawd mas cov niag me nyuam yuav phem li ntawd. Mas tsuj tsa na, twb hnov li no ne txiv ntxawm ces kuv twb poob siab los. Ces ob tog thaum tsa, thaum tsa tag nrho ces kuv tus Hmoob Yaj ntawd yeej kuv peb lub suab xwb tiag txiv ntxawm, kuv mam tu siab tshaj plaws. Nws yeej kuv peb leeg xwb lauj. Ces thaum ntawd ces peb leeg ntawd ces yog kuv cov kwv tij tiag. Ces peb los mus sib hais tias, ua cas no ces kuv cov nyuag kwv tij tsis pov kuv ces hais kiag na, tsa tes kiag na, peb tug no na peb tsis pov rau koj na, yog peb pov ces koj yeej tau lawm, peb pov rau tus tod los, vim yog peb tsis pov. Neb ob nyuag ntsej muag ntawm ko na, neb niam txiv ib plab xya neb twb sib ceg tshuav sib tua xwb, es neb sib teeb nyiaj siv, es neb twb txiav kwv txiav tij tas muab coj los ua cov coj muag quav dab tsi lawm. Mus ua nom tau nyiaj thiab mas ib ntsis mas ntshe neb sib tua as. Ib tug tau nyiaj tsis tau mas ntshe neb sib tua as, peb tsis khoom pam neb na. Yog li mas peb peb tug no peb thiaj tsa tus tod, ces cia rau tus tod ua, koj ces mus ua teb xwb lauj. Ces kuv npaum no txiv ntxawm tu siab tshaj plaws. Kuv nyob nyob ces kuv quaj xwb tiag, kuv xav tau kuv txiv lo lus tias, kuv txiv hais tias neb sib hlub na, neb faib nyiaj kom hum os, tuav kuv lub koob meej tseg os no. Ces kuv tsis tau, tshuav peb lub suab xwb, lawv yeej kuv peb lub suab xwb. Ces tus Hmoob Yaj tod los ua khuav ntxhias, ces kuv ua siab tsis tau. Ces zaum no peb nyuag txiv ntxawm ua xeev laus ntawd ho tas caij nyoog lawm. Tas caij nyoog ces lawv kom kuv thiaj los ua na. Lawv hais tias, koj niag kwv mus xaiv tsa ua thej xab npas na yuav thab tsis tau, yeej peb lub suab lawm. Zaum no mas hais no, tus xeev laus tus phauj luam no phub yaim npab no mas koj ua na. No ces peb nyob nrog Kaus Loos thiab ne, ces ib nyuag Kaus Loos tuaj ua thiab no na. Ces kuv niag tij laug thiab niag Koob Loos ntawd mus nqis peev los mus nqis npe na, mus nce npe na. Ces txog thaum xaiv mas xaiv phauj luam xwb mas nws yooj yim ne, thiab ntag. Kom sawv daws tig sab tid txhob ntsia tim no ces tuag los li cas ces tsa tes xwb ne, suav xwb ne. Ces hauv yus kuv tij laug tau 10 suab xwb na, ho niag Koob Loos mas tau 100 tawm, txaj muag li txaj. Ces kuv tij laug ces los nyo nyem los mus tsev lawm, kuv los kuv txaj muag tshaj plaws. Tom qab ntawd ces thiaj mam hnov suab hais tias, yog tseem tsa nyuag ntsej muag txiv kwv txiv tij, nyuag ntsej muag ntshaw nyiaj ntawd los ua xeev laus phuab yam npab thiab ces ntshe pej xeem ntshe tuag tshaib ua. Zoo qhov peb tsis tsa, peb tsa tus tod. Ces tus tod los ua ces tab tom hum ces los ua zoo zoo ces hawb nim no ces lawv ua neej qhuav ntxhias ces wb kwv tij ces, au yus, poob li na. Ces kuv tij laug chim chim siab tsis tau ua xeev laus, kuv los tsis tau ua nas nyob thej xab npas, kuv li mas kuv tsis xav li cas, tab sis kuv tij laug mas tu siab. Ces kuv tij laug los quaj quaj, ces kuv tab hais dab tsi ntag, kuv poj niam hais tias, txiv nyob mas muaj koob muaj npe kawg tiag, txiv tuag lawm mas tsis khaws txiv tej me koob hmoov, sib cav sib ceg li neb ces tsam no ces neb ces ntsia ntuj no rau kuv. Kuv tias, tim tij laug ne, tij laug muaj ob lub tsheb os, ho kuv muaj ib lub xwb. Ob hnub tom qab tij laug cav tsheb mus thauj pob kws ces tsheb dov toj ces tij laug mob laug yuav luag tuag. Ces nim no ces tij laug ces, a yaj, mus dees pauv dees pauv tshuav txoj sia lawm xwb, tsheb los piam tas, tshuav ib lub, ho kuv los mus ua ua ces tsheb poob lawm thiab. Ces tsam no ces kuv ces tsa ib lub nyuag motorcycle xwb os txiv ntxawm. Ces wb ob kwv tij cia li ua li lus Thaib cia li xuas tiag, ua dab tsi los ua tsis sawv ua tsis tau li. Yog no mas kuv taug taug koj qab es kuv thiaj muab kuv zaj no tua rau koj hais os txiv ntxawm Lis Tais, es koj sim xav seb koj puas pab tau wb li cas. Wb ces hais no txiv ntxawm Lis Tais zoo li tus dej qhuav zus qhuav zus yuav tu ntag lauj. Wb hais li kuv hais li no xwb es hais rau peb ib tsoom mloog na, thiab peb tsoom kwv tij, leej twg hnov los nej txhob tu siab rau kuv, rau qhov tias kuv hais li muaj muaj li hais. Yog lawm na, yog lawm. Neb tsis mloog koj txiv hais ne, koj txiv yug neb na, koj txiv yog tus xya neb muab txoj sia rau neb na, es koj txiv yug neb, koj txiv hais neb tsis mloog koj txiv hais li, es neb yuav mloog leej twg hais no kuv nug neb. Neb tsis mloog koj txiv hais neb yuav mloog leej twg hais no na? Tsam no thiaj tsis muaj leej twg hais rau neb ces neb thiaj zoo li ntawd ntag. Qhov kuv yuav pab neb mas li no na, neb puas xav sib hlub thiab neb puas xav rov qab ua neeg zoo? Es neb puas xav rov qab los npog neb txiv lub sam xeeb cia? Yog neb xav mas neb ua no na, xiab cuaj, neb koom siab koom ntsws ib leeg ib nkawm qaib siav siav, ib leeg mas 12 ntsuag ntawv, 100 lub yaj khaum ceeb khaum ntawd mas npaj tau yam haj zoo. Mas neb mus lawm tim koj txiv lub ntxa, mus txog mas nqa ib lub rooj mus rau zoo zoo mas hu koj txiv los noj los haus mas muab yeeb muab tshuaj rau mas neb mus thov lawm, neb thov tias txiv, wb tsis mloog koj hais, wb muab koj cov nyuag xwb pov los ua plaub, wb cia li yuav sib ntaus sib tua rau ntiaj teb no ua wb koob muaj npuas tas lawm mas thov koj ua txiv, koj los yoom yeeb yoom tshuaj los wb ua rooj mov no tuaj mas tuaj thov koj, mas thov koj mas koj ib yam los kho wb lub meej mom li qub mas rov los tsav li qub mas hnub no wb yuav sib hlub lawm mas. Thaum neb hais no tas mas neb sib khawm tuav tes mas sib puag xwb pw na. Mas tab sis neb ua tiag tiag, rov los sib hlub tiag tiag mas neb yuav zoo ib hnub na. Yog neb tsis ua li no mas xyov yuav hais li cas thiaj zoo. Txiv nqa lawm du lug lawm, cuaj tiam xyov neb puas rov qab zoo li thaum koj txiv nyob lawm na. Yog li no mas kuv hais rau neb ob kwv tij no hais rau koj na, tej laus lo lus hais tseg yeej muaj kuab muaj tshuaj. Ua cas yus tsis ua li tej niam tej txiv hais tseg, es yus cia li mus ua lwm yam lawm? Tsis tsim txiaj lauj cov me nyuam lauj. Tsam no ces hwj chim meej mom sam xeeb poob tas, siv yeej txam plam tab, npas ras mis dab tsi tsis muaj. Ces neb mas yuav tau rov qab mus khwv dua pib nram ntxaiv, Thaib tias lwm tub cam xum pais ib thib. Tab sis yuav tau mus hais rau koj txiv thiab koj niam rov, ua rau koj txiv tas mas ua rau koj niam thiab. Mas neb ob leeg yuav tsum ua li no tas mas neb los neb sib hlub tiag tiag na. Tej qhov ntawd mas muab pov tseg yam tas ces tas mus, ces neb los pib qhov neeg tshiab mas txij no mas neb mus ua dab tsi mas, yog ua tau mas nthe lub qe los ob leeg noj lawm. Noj qab noj tsuag mas rov qab tuaj nyob no qub mas 9 xyoo tom ntej, tej zaum neb yuav rov qab zoo li qub na. Yog neb tsis ua li no mas 9 xyoo xyov yuav zoo li cas ntxiv lauj. Tsis tsim txiaj ob tug me nyuam, tej laus hais li cas cas tsis yuav li ntawd. Cov laus twb ntshai, cov laus tsis hum, cov laus twb faib hum tias kom ua no no na. Mas qhov tseeb mas yog koj tus tij laug siab me, koj tus tij laug cia li yuav tas cov nyiaj ntawd tiag tiag, koj tij laug xav yuav tag nrho. Tab sis mas txiv hais li ces thiaj li khwv tswv yim ua li ntawd no. Mas ua no na, peb ib tsoom mloog na, kuv twb yeej hais lawm, nyiaj txiag mas yog peb txawj siv mas, yog lub zog nrov vwj no los yog nyiaj, nrov vwj li no los nyiaj, noj qab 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 li los yog nyiaj, hnav zoo zoo li no los yog nyiaj, ntoo kua mom zoo li no los yog nyiaj. Tab sis yog peb txawj siv na, ho yog cia nyiaj siv peb ces ib me ntsis kaus mom ya, ib me ntsis ris tsho ya tas liab qab, tsheb los tsis muaj tsav, poob qab ke tas. Yog peb tsis txawj siv nyiaj, nyiaj siv peb ces nyiaj ua xyob txhiab tuaj ces tas ne cov me kwv tij. Yog li mas nco ntsoov os, tej niam tej txiv yog tus yug yus muab rau muab ntshav rau yus mas, niam txiv mas yog tus tseem ceeb tshaj plaws ntawm yus na. Yog li no mas, hais li no xwb na, mas muaj ob tug niam tsev peb tug, yog tus hais nws tias kuv yog poj Hmoob Suav Liab nyob Khaum Khaub hais ntawd. Mas kuv rov los txog vaj tse mas kuv niam txiv tuag tas mas kuv nco nco kuv lub qub teb chaws mas txiv ntxawm Lis Xais, thov koj hais koj zaj yam suab nco lus ceeb tham thoom pub rau peb peb tug poj niam no mloog. Thov rau ib tsoom mloog sawv daws thov zam txheeb na hais no. Ces yog li mas li cas los muaj ntawd ces thov zam txheeb na, twb yuav tsaus ntuj lawm thiab. Ces kuv ho los hais zaj nyuag yam suab uas nco lub ceeb tham thoom no rau peb tug niam tsev no, es thov zam txheeb nej cov ho tsis tau hnov los ho nrog mloog thiab, ho cov ho twb hnov hnov lawm no los ho zam lub txheeb pub rau peb tug niam tsev no na. No mas zaj yam suab no mas rau npe tias nco qub teb chaws. Cas kuv nco nco peb teb peb chaw tshav ntuj li nrig, nco nco thaum ub peb muaj av nyob no los tsis txog, hnav los tsis txhawj, tsis nco txhawj txog txoj kev ntxhov siab. Ces mus toj siab muaj nab muaj noog, tej me hav zoov txias zias ib ce, nqis txog nrad tias tej dej muaj ntses. Nco nco txog nej ua luaj li no, nco nco tej qub teb chaws, Looj Ceeb, Xam Thooj, Moos Caj, Looj Hib, Tiaj Thawj Zeb, Xam Ob, Xam Nwas, Pham Thib, Phwv Lis, Phu Npiaj. Nco nej kawg siab kawg ntsws li mog, kua muag los los xyov puas yuav pom lawm os. tias thawv zeb xam ob xam nws, pham thib phwv li phu npiaj. Nco neb kawg siab kawg ntsws li mog, ua muag los los xyov puas yuav pom lawm os. Nco nej kws Looj Ceeb Xam Thoom. Hais txog tej no ces, zaj no ces kuv lub me siab ces nrov plawg no puag Looj Ceeb Xam Thoom Phav Kheb lub me neej hluas thaud tiag cov me kwv tij. Txawm li cas los peb laus tag lawm ces mloog zaj me yam suab xwb no cov me kwv tij nawb. Xyov puas yuav pom lawm, kab mob tus no ces kab mob dua no ces peb nqis peev rov qab mus Looj Ceeb Xam Thoom nawb, nim no lawv qhib lawm, ces rov qab mus pom tej me qub thaud os. Yog li no mas tsaus ntuj lawm na cov me kwv tij nawb. Sib ntsib li no hais rau cov me niam tsev thiab, kuv hais niam twb tsis zoo lawm, niam suab ces zoo li nyuj nqov lawm xwb los nej mloog lub ntsiab xwb nawb. Sib ntsib dua lwm zaus nawb cov me kwv tij nawb.